Desde fisioterapia tratamos muchos pacientes con bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Es el hábito inconsciente y de manera involuntaria que tenemos de apretar los dientes. Esto nos genera mucha tensión a nivel mandibular, parte anterior y posterior del cuello. La causa más frecuente es el estrés laboral o emocional. ¿Cómo trabajamos a nivel de la fisioterapia? A través de la masoterapia, relajando toda la musculatura a nivel mandibular, masoterapia en la cara anterior del cuello y posterior y manipulaciones de la articulación temporomandibular. Un consejo que os doy para combatirla: la reeducación postural y el estiramiento. Podéis ver más información en nuestro blog.